Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, финанс министрӗ Светлана Енилина. Сывлӑх сунатӑп, Светлана Александровна. Сире сывлӑх сунатӑп. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2018 ҫулхи бюджет ҫинчен калакан, бюджет пурнӑҫланни ҫинчен калакан саккуна алӑ пусрӗ. Паян ӗнтӗ пирӗн 2019 ҫул, унтанпа ултӑ уйӑх иртнӗ темелле. Мӗншӗн ҫак саккуна ҫавӑн пек кая юлса йышӑнаҫҫӗ? Кая юлса йышӑнни пирки килӗшесшӗнех мар эп сирӗнпе. Мӗншӗн тесессӗн ҫак закона кӑш вӑхӑтра мӗнле сроксенче йышӑнмаллине пирӗн Чӑваш Республикин законӗнче ҫырса хӑварнӑ. Ҫак закона ҫак законра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пӗрремӗш июньччен Канаш патшалӑх канашне памалла. Патшалӑх канашӗ кӑҫалхи ҫул вӑтӑрмӗш майра уже ҫак закона пӑхса тухса икӗш тенинче те йышӑнса хӑварчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак закона хатӗрлесси, паллах, унӑн срокӗсем те пысӑк. Мӗншӗн тесессӗн ӑна общественное обсуждение тумалла, публичное обсуждение ун иртмелле. Ҫавӑнпа татах контрольный счетный палатӑн ӗҫӗ те нумай. Вӑл ҫак контрольный счетный палата кашни мероприятипе, кашни укҫа-тенкӗпе кӑҫта янӑ, мӗншӗн усӑ курнӑ, тӗрӗс усӑ курни ҫак заключение ҫырмалла. Ҫавӑнпа та вӑхӑчӗ нумай кирлӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ ҫак йышӑн хӑҫан йышӑнмалли палӑртса хӑварнӑ срокӗсем те унӑн июнь уйӑхӗнче кӑна. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл паянхи кун закон тӑрӑх ҫак эпир бюджета мӗнле пурнӑҫлани пирки йышӑннӑ, палӑртса хӑварнӑ халӑхпа пӗрле ҫак закона эпир пӑхса тухнӑ, калаҫнӑ ун пирки. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ пуҫлӑх, глава Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ ӑна алӑ пуснӑ. Эппин малтан кашни хисепе питӗ лайӑх тӗрӗсленӗ. Тӗрӗслемелле, тӗрӗсленӗ те. Паллах, чӑнах та ӑна тӗрӗслесси ӗҫӗ питӗ нумай, пысӑк ӗҫ. Бюджет пирки калас пулсассӑн вӑл пирӗн тупӑшпа тӑкаксенчен тӑрать. Тӗрӗс. Чи малтанах тупӑш пирки калаҫар-ха. Ӑҫтан пирӗн республика хыснине, республика бюджетне укҫа-тенкӗ килет? Но республика бюджетне укҫа-тенкӗ килет ӗнтӗ вӑл хамӑрӑн тупӑшӗ пулать ӗнтӗ. Кунта налогсем тӳлени тата налог тӳлемен ытти ытти ҫӗртен ҫак хамӑр имуществӑна усӑ курнинчен килекен укҫа-тенкӗрен тӑрать ӗнтӗ вӑл. Тата Раҫҫей Федерацинчен паракан укҫасем. Вӑл ӑна тепӗр вырӑсла безвозмездное поступление тетпӗр, межбюджетный трансферты тетпӗр. Ҫак укҫасенчен тӑрать. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗлтӗрхи ҫул 2018 ҫулта 49 миллиард ҫак тупӑшӗ пулчӗ. Вӑл 2017 ҫулпа танлаштарсан, паллах, 13% ытларах. Ҫакӑнта ӗнтӗ пирӗн хамӑр тупӑшӗсем, собственные доходы тепӗр вырӑсла, вӗсем те хӑпарчӗҫ. Ҫак Раҫҫей Федерацинчен килекен укҫа-тенкӗсем те 14% ытларах 17 ҫулпа танлаштарсан. Пирӗн тупӑш ӳснӗ пулса тухать. Эппин, ытларах ӗҫ тума пултарнӑ эпир иртнӗ ҫул. Ҫав тӑкаксем пирки калас пулсассӑн, мӗнле тытӑма пирӗн ытларах укҫа-тенкӗ каять? Тӑкакӗсем те пӗлтӗр 10% ытларах хӑпарчӗҫ. 48 миллиард ытла янӑ укҫа-тенкӗ. Ҫак ӗнтӗ пӗтӗм республикӑра шкулсене те тытса тӑма, больницӑсене те пӑхма тата ӗнтӗ социаллӑ объектсене строить тӑвасси пирки те ҫак укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑвараҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла кунта эпир ҫак строить тӑвасси пирки инвестиционные расходы тетпӗр ӗнтӗ вӗсене. Вӗсем, вӗсем те 9% ытларах 2017 ҫулпа. Ҫак ӳссе, ӳссе пыракан шайпа танлаштарсассӑн федеральный округра, ҫак хамӑрӑн федеральный округра Чӑваш Республики ытти, ытти регионсемпе танлаштарсан ҫак показатель лайӑхрах темелле ӗнтӗ ытти регионсемпе танлаштарсан. Вот эпир хамӑр укҫа-тенкӗне вӗрентӳ ӗҫне нумайрах яратпӑр, сфера образования тетпӗр ӗнтӗ. 32% пирӗн республикӑн тӑкакӗсем ҫак вӗрентӳ ӗҫне малалла ертсе пырасси пирки, шкулсене тытса тӑрасси, учительсене укҫа-тенкӗ парасси тата шкулсене. Оборудованисем илсе парасси, садиксем строить тӑватпӑр, шкулсем строить тӑватпӑр. Ҫак ӗҫсем валли ӗнтӗ укҫа-тенкӗ уйӑрса паратпӑр. 32% пирӗн республика шайӗнчен ҫак ӗҫсене тума яратпӑр эпир. Ҫак тытӑмри вот пысӑкрах объектсене палӑртма пултаратӑр-и? Пултаратӑп. Пӗлтӗр миллиард ытларах эпир ҫак шкулсене строить тӑвасси пирки ятӑмӑр. Хулара, эсир куратӑр ӗнтӗ, микрорайон Волжский питӗ хитре, илемлӗ шкул тӑваҫҫӗ. Вот ку ӗнтӗ пуласлӑх шкулӗ пулать. Унта пӗтӗм ҫӗнӗ технологисем усӑ кураҫҫӗ ҫак шкулта. Паллах, вот малалла ӗнтӗ эпир ҫак шкул патне уже ытти шкулсене те хӑпарта пуҫлатпӑр, уровеньсене хӑпарта пуҫлатпӑр. Ядерный районӗнче шкул строить тӑваҫҫӗ. Тата кӑҫал та палӑртса хӑварнӑ шкулсене строить тума укҫа-тенкӗсем. 400 миллион ытла эпир садиксене строить тума палӑртса хӑварнӑ пӗлтӗр. Вӑл 16 садик строить тума пуҫлама май пачӗ. Паянхи кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ ҫак пуҫланӑ садиксене туса пӗтерсе хута ямалла. Ҫак тӗллев тӑрать пан кӑҫалхи ҫул. Укҫа-тенкине палӑртса хӑварнӑ, мӗн чухлӗ кирлӗ, ҫавӑн чухлӗ палӑртса хӑварнӑ. Паллах ӗнтӗ эпир тата оборудованисем те нумай илсе паратпӑр шкулсене те, средний профессиональное образование те, ҫак училище техникум те малтанхипе каласассӑн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ытларах ҫак укҫа-тенкӗсем вӑл вӗрентӳ шайне хӑпартасси пирки, лайӑхрах вӗрентӳ тата парасси пирки ачасене, вӗсене хӑйсене малалла ҫак пурнӑҫра реализовать тума пулӑшать. Пиртен кашниншӗн сывлӑх чи пӗлтерӗшли. Ҫак тытӑма илес пулсассӑн ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ-и? Республика бюджетне кӑна илсессӗн пирӗн ҫак сывлӑх сыхлавне 4 миллиард тенкӗ укҫа панӑ. Но кунта палӑртса хӑвармалла, пирӗн пӗрремӗш ҫул мар уже одноканальное финансирование тепӗр. Пирӗн укҫа-тенкӗ республика бюджетӗнчен кӑна мар, ҫакна тата территориальный фонд обязательно медицинское страхование. Ҫак фондран та каять. Ҫак фондпа пӗрле шутласассӑн 18 миллиард. Вӑл ҫак 19% та ытларах 17-мӗш ҫулпа танлаштарсан. Паллах, кунта ӗнтӗ оборудованисем илесси пирки, больницӑсене, ҫӗнӗ больницӑсем строить тӑвасси пирки, вот ялсенче эпир фельдшерский акушерский пунктсем строить тӑватпӑр. Вот ҫак пӗтӗм ҫак ӗҫсене тума ӗнтӗ ҫак укҫа-тенкине уйӑрса панӑ. Вӑл ҫиелӗклех. Кӑҫалхи ҫул тата ытларах та хӑпартса панӑ, вӑл 20 миллиард та ҫитет. Ҫак сывлӑх упрас енӗпе палӑртса хӑварнӑ укҫа-тенкӗсем. Пурте пӗлетпӗр, пирӗн республикӑра спорта питӗ пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кашни пурӑнакана, республикӑра кашни пурӑнакана сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыртарасшӑн. Вот ку енӗпе, Светлана Александровна, мӗнлерех ӗҫсем? Пӗлтӗр, кӑҫал мӗнле ӗҫсем тума палӑртнӑ? Тӗрӗс калатӑр, сывлӑх кашни ҫыншӑн хаклӑ. Сывлӑхран хакли ним те ҫук. Тата спортпа заниматься тусассӑн ҫак сывлӑх вӑл хӑпарса пырать, сывлӑх вӑл ҫирӗпленсе пырать, пурнӑҫ вӑрӑмланать. Ҫавӑнпа та республикӑра регион проекчӗ, регион хам республикӑн проекчӗ реализоваться тӑвӑнать, пурнӑҫланать. Пирӗн те паянхи ҫул, кӑҫалхи ҫул эпир палӑртса хӑварнӑ укҫа-тенкӗсем, оборудованисем илме. Паллах ӗнтӗ кунта тӗллев лартнӑ ҫак пӗчӗк площадкӑсем, спортивный площадкӑсем тӑвасси пирки. Камӑн ирӗкӗ пур, хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетес тесе вӗсен пурин те май пултӑр ҫак спортпа заниматься тума. Ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗ пӗлтӗр палӑртса хӑварнӑ эпир хамӑр республика бюджетӗнчен 700 миллион, консолидированный бюджет тепӗрне пӗтӗм республикӑн бюджетӗнчен миллиард ытларах та ҫак укҫа-тенкӗне уйӑрса хӑварнӑ. Паллах, кӑҫалхи ҫулта укҫа-тенкӗсене эпир палӑртса хӑварнӑ. Ҫак оборудованисем илесси пирки икӗ раз та ытларах палӑртса хӑварнӑ, 18 ҫулта 17 ҫулпа танлаштарсассӑн. Кунта ӗнтӗ эп каларӑм, оборудованисем ҫак пӗчӗк площадкӑсем валли кӑна мар, тата пирӗн шкулсем пур, Олимпийский резервӑн шкулӗсем. Паллах, вӗсем валли те пирӗн ҫӗнӗ оборудовани илсе ҫак пирӗн спортсменсене, пулас олимпийский чемпионсене лайӑх хатӗрлеме май пултӑр тесе. Эсир ҫакӑнта спортпа ҫыхӑннӑ регион проекчӗ пирки каларӑр. Пирӗн вӗт-ха тата наци проекчӗсем пур. Вот йӑлтах темле ытла калӑпӑшлӑ пек туйӑнать. Укҫа-тенкӗ ҫитет-и йӑлтах пурнӑҫлама? Чӑн, тӗрӗс калатӑр. Пирӗн наци проекчӗсем 11, 52 региональный проектсем, регион проекчӗсем. Вот укҫа-тенкине ҫаксене пӗтӗмӗшле ӗнтӗ реализовать тума 77 миллиард палӑртса хӑварнӑ. Кӑҫалхи ҫул бюджетран 10 миллиард палӑртса хӑварнӑ. Пӗтӗм республика бюджетӗнчен ҫак наципе регион проекчӗсене пурнӑҫлама. Паллах ӗнтӗ, министерствӑсем ҫак тӗллевсене пурнӑҫлас тесессӗн миҫе тенкӗ укҫа кирлине веҫех палӑртса хӑварнӑ. Паллах, тата бюджета пӑхса тухнӑ чухне тепӗр хут улшӑнусем кӗртнӗ чухне, паллах ӗнтӗ, эпир ку суммӑна, ку укҫа-тенкӗсене ытларах та палӑртса хӑварма хатӗр. Светлана Александровна, пирӗн укҫа-тенкӗ, бюджет укҫи-тенки ӳссех пытӑр. Ҫакӑ пирӗн пурнӑҫ лайӑхланнине ҫирӗплетет. Паянхи калаҫушӑн питӗ пысӑк тав сире. Тавтапуҫ сире те. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн студире Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, финанс министрӗ Светлана Енилина пулчӗ. Чипер юлӑр.